Pure. So so. Wetin you dey try do? I no understand. If you dey try imagine anything about you and that boy, I go beat craze comot from your body. I go deck you o. Jesus. Instead of you make you dey think of things wey go give you money, things like clicky, you dey here dey think rubbish. Wetin be clicky? You no know wetin be clicky? Do I know? I go tell you. Clicky na platform wey brands dey take dey promote their goods and services. Also, influencers, content creators, creatives. In fact, anybody fit make money just by sharing content on behalf of brands. So now, all you need to do be say, once those brands dem share their ads on top that platform, that clicky platform, you go share am. And once you share am, you go dey make money. You go share the link. Once you share the link, you go dey make money per people wey dey click the link. Yes now. That one na better cash out o. Eh, now. Now I dey tell you, na all these things you suppose to dey focus on. This girl, focus on this kind things wey go dey give you money. No dey think rubbish every time. I go go join. Shey you say na click? Clicky, you sure say you go join? I go join, I go join. You sure? Yeah, I go join, I go join. Oya na. Well done, eh? Thank you. Ah, this boy fine o. This boy fine. Na Ogun go kill your papa. So so, you never reach house. Oya. Come dey go house, this girl, you no dey hear word. You get winch.